Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube los yog nyob hauv Facebook na yom. Hnub no peb muag txiv tsawb na, yuav tau ib tsheb txiv tsawb no mas zoo nkauj tiag tiag li na, loj thiab zoo nkauj ntxim qab tas tas li na. Leej twg xav tau no ces ho hu noog tau na. Tuaj pab yuav mus noj na. Pawg txiv tsawb no zoo nkauj tiag tiag na, loj tshaj plaws li. Tsis nco qab thaij pas tas thaum es nyob saum tsheb thau rau nej saib yom, tab sis mas hauv no twb muab thau tso no lawm. Tab tom yuav muab xwv na. Tab tom yuav Tab tom yuav muab xwv, zoo nkauj tshaj plaws na. Tsawb mas loj tiag tiag li. Ob pawg na, pawg pem no muab ntoob npog xwb. Rub los nram hav. Peb tug no rub ntaub na. Tau li neb laib os. Txhob rub ntau tsam ib ntsis ces rau hauv av thiab. Zoo nkauj tshaj plaws lawm. Ib ntsis ces ho npav kom siav sai na, ib ntsis txiv tsawb ho lwj tas. Tsawb mas loj tshaj plaws lauj, zoo nkauj tiag tiag nawb. Tawg paj rhev xwb na, peb tsob txiv tsawb nyob ntawm no mas tawg paj rhev xwb na, zoo nkauj tshaj plaws na. Tseg lub qhov los? Tseg ces kuj tseg khoob hauv mas. Tseg lub qhov kom khoob no thiaj li dim pa thiaj li tsis lwj. Hauv no. Neb tsis tso rau nruab nrab na, tso khoob hauv nruab nrab na. Npaub na koj tsis ncaj nruab nrab lawm. Pab tub mab tub qhe no xwv txiv tsawb no na. Nej tus twg tsis txawj, nej leej twg tsis txawj xwv txiv tsawb no ces tuaj xyaum na. Tag kis no kuv twb quaj ib pluag. Tais npaub tsaug zog kuv, kuv. Nag hmo Tais Lis cem kuv sab tshaj plaws, Tais Lis hais tias kuv tus Vajtswv Tais Lis yeej tsis ntshaw no. Kuv txhob chim os, es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj es kom koj txhob chim na. Tas li ces kuv tias koj niag Vajtswv los koj kuv yeej tsis ntshaw. Tag kis no kuv quaj tag kis rau tas li. Tas li wb ua mus txog tam no na, wb viv ncaus no wb tsis tau ua nees nce toj nqis hav, wb tsis tau sib ceg tab sis npaj no tas li ces kuv quaj kiag na. Nej sim ntsia. Has tsis mas twb kom nag hmo koj cem kuv sab tag. Kuv tias thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj, kom koj txhob chim os. Koj niag Vajtswv koj kuv tsis ntshaw.